Bakunzi ba Masepa One TV turabasuhuje kandi tubifuriza kugira ibihe byiza hirya no hino aho muherereye. Kuko bisanzwe muri kumwe na Patrick Makombe kuri Mike za Masepa One TV. Tukaba rero tubararikira gukurikirana amakuru yacu ari buze kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bayo bongeye kandi kugaba ibitero mu karere ka Minembwe mu burasirazuba bwa komine ya Minembwe baturutse mu irembo rya Mukoko. Ubwo ni ukuvuga ko ibitero byari biturutse kwa Murima ndetse no kuri Mugera. Nanone FARDC yarashe abaturage mu karere k'Indondo ni muri teritwari ya Uvira muri groupement ya Bijombo, aho yarashe abaturage bari bagiye mu isoko babiri bakaraswa, umwe akaza kuhasiga ubuzima undi nawe akaba yakomeretse. Nanone turababwira amakuru yuko muri plene ya Rusizi hakomeje kuvugwa gukozanyaho hagati y'ingabo za AFCM 23 ndetse n'ihuriro rya leta FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bayo. Nanone turakubitira ku muhuza w'abanyekongo watowe na Union Africaine ariwe Olusegun Obasanjo wahoze ari perezida wa Nigeria, ahavuga ko abona inzira nyayo ushobora kongera kandi kugarura umutekano muri Kongo ari uko hobaho leta y'inziracuho. Nanone perezida cyangwa se coordinateur wa AFCM 23 Corneille Nanga yavuze ko abaturage bose ari abanywanyi cyangwa se abaturage ba Kongo bose ari abarwanashaka ba AFCM 23 nubwo bitavugwa kubera impamvu z'umutekano wabo. Turakubitira nanone muri Qatar hakomeje kubera n'ubundi imishikirano hagati ya leta ya Kongo ndetse n'umutwe wa AFCM 23. Turaza kubabwira rero ibirimo kuganirwaho. Bakunzi bacu rero reka tubahe kaze mu makuru arambuye. Nanone tubararikira n'ubundi gukora subscribe. Nimba usanzwe udukurikirana ariko utarakanda subscribe wabikora kugira ngo amakuru yacu azaje abageraho igihe kandi natwe n'uburyo muzaba mutubereye abaterankunga beza. Kuko rero twari tumaze kubibabwira, uyu munsi FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bayo aribo abagizi ba nabi ba Mayimayi biswe abazalendo ndetse na FDLR murabizi ko bakorana, ndetse n'ingabo z'u Burundi zikaba zibatera inkunga n'ubundi muri iriya ntambara. Bongeye kandi kugaba ibitero mu nkengero za Minembwe baturutse mu irembo rya Mukoko. Kubazi rero karere ka Minembwe uturuka muri Mukoko murabizi ko ari mu burasirazuba bwa komine ya Minembwe. Mu nzira rero igana kwa Murima ukomeza uja Ifizi uciye muri uriya mushasha wose nkuko muhazi. Iki gitero rero kikaba cagabwe uyu munsi nyine ku itariki 5, kigabwe rero muri iyi nzira ya Mukoko. Murabizi si irya mbere n'ubundi bagerageza kuhagaba ibitero, ariko noneho igitero c'uyu munsi mu by'ukuri kikaba cyababaje cyane iri huriro ry'ingabo za leta. Kuko twabibwiwe n'abari ku rugamba, abasore birwanaho batubwiye ko umwanzi yaje adogagira yibwira ko ahari yabaca mu ryahumye, ariko ntibyaza kumuhira kubera ko yasanze n'ubundi yaje barimo kumureba ndetse bakasa n'abamwihoreye, agakomeza agana aho bari kaho batamubonye. Nyuma yabwo rero nibwo yaje kwisanga yageze mu menyo ya rubamba, aza kwisanga mu maboko y'abasore birwanaho
maze baza kumukubita batababariye. Aduyi rero akaza gusubira inyuma, ariko mu by'ukuri yahatakarije bikomeye kubera ko yahasize imirambo yabo itari mikeya, ndetse abandi muri bo bagera kuri 4 bakaba bafashwe ari bazima, tutibagiwe nanone n'ibikoresho bya gisirikare byabashe kuhafatira. Kuko rero yakomeje kubitubwira, yatubwiye ko bahafashe ibikoresho byinshi cyane, birimo imbunda za musada, za machine gun, RPG, ndetse n'imbunda zito za SMG, ndetse aduye akaba yabashe gusiga imirambo ya bagenzi be nayo itari mikeya, abandi nyine kuko twari tubivuze bakabasha gufatwa ari bazima. Kuko mubizi iyi ntambara rero si ya mbere umwanzi agerageza kugaba ibitero hariya, ariko n'ubundi bitaza byigera bimuhira habe namba, kubera ko abasore bari hariya batwirwaneho, ndetse nabo bafatakanyije ba AFCM 23 bahagaze neza kandi bari determine kurinda umutekano w'abaturage no gusubiza umwanzi inyuma, batigeze barekera habe na santimetere imwe. Iki gitero rero kikaba kije nyuma y'ibindi bagerageje kugaba mu karere ka Rugezi, ndetse na za Kabanju, n'ubundi n'iyi nzira ya Mukoko, ndetse no mu karere ka Mikenke, za Birorumbiri, ariko byose bikabata kuwa amazi, bakasubira inyuma, kandi nanone basize na bamwe babo bahasize ubuzima. Ibi rero bikaba bigaragaza ko mu by'ukuri umwanzi akomeje kugaragaza kandi ataraheba, kubera ko nubwo yatakaje ibirindiro byabo bikomeye, nk'ibirindiro bya Mikenke murabizi ko yari bazi ikomeye y'abamayimayi, ndetse na za Rugezi naho murabizi ko hari ibirindiro byabo bikomeye, ndetse byabafashaga n'ubundi gucukura amabuye y'agaciro. Murabizi ko hariya naho bahacukura amabuye y'agaciro. Ibi rero bikaba mu by'ukuri bigaragaza ko ni esheke ikomeye, kubera ko niyo yari baze yabo yo kuza bava za Rugezi, za Kabanju, za Mikenke, za Gipupu, bagaba ibitero mu mihanda itandukanye ya Minembwe. Uyu munsi rero umwanzi akaba yakubiswe bidasubirwaho. Mu by'ukuri murabizi ntabwo amakuru yacu tuba twogeza cyane, tubabwira uko biba bimeze. Abaturage rero cyangwa se abasore birwanaho twavuganye bari ahabereye intambara, batubwiye ko mu by'ukuri umwanzi yahuye n'uruva gusenya, kubera ko yakubiswe agacanganyikirwa kugeza aho nyine bamwe muri bo babashe gufatwa ari bazima. Bakunze bacu, reka dukomereze amakuru yacu mu karere k'Indondo ya Bijombo, aho FARDC yongeye kandi gukora mu nda abaturage b'Abanyamurenge, irasha abaturage bari bagiye ku isoko y'akazi rimwe ibera mu Mitamba nk'uko bisanzwe. FARDC rero ikaza kubamishamo amasasu ku bwende, umwe akahasiga ubuzima, undi agakomereka. Ibi bikaba byabereye hagati yo ku Muramvya no mu Mitamba, aho bita ku Ibijigi. Ingabo za FARDC rero zikaba zarashemo abaturage, kandi murabizi si irya mbere si n'irya kabiri imyitwarire igayitse y'izi ngabo yo kurasa abaturage bashinzwe kurindira umutekano. Umugabo rero waje kuhasiga ubuzima akaba yari umusore ukiri muto, uri mu kigero cy'imyaka ikiri mike, wenda twagereranya ko ari hagati y'imyaka 30 na 40. Akaba rero mu by'ukuri yari umugabo wubatse, kandi akaba yari n'umwarimu. Kubw'amahirwe make nyine akaba yahasize ubuzima.
undi wakomeretse akaba nawe ari umwana w'umukobwa. Masepo One TV tukaba dutanze pole ku muryango wasizwe n'umuvandimwe, abana, ababyeyi be cyangwa se umudamu we n'abandi bose bamushamikiyeho ndetse n'abanyamurenge bose muri rusange. Ibi bikorwa rero bya FARDC byo kurasa abaturage murabizi si irya mbere si n'irya kabiri, bagiye babikora haba mu Minembwe, muribuka barasa ababyeyi, abadamu, abagore badafite aho bahuriye n'intambara, badafite ikibazo na kimwe, badahungabanyije umutekano, bakaza kuraswa rero mu by'ukuri mu buryo bugaragara bugambiriwe, kurasa ibyo bita mu mvugo z'amahanga tire abuporta, bakasiga ubuzima, na nyuma yabwo byagiye bigaragara inshuro zitabarika barasa abaturage aho babasanze gusa bagahita babarasa, ndetse muribuka ko bigeze no kwica umwana w'umunyeshuri basanze aragiye bakamuca amaboko bakaja kuyerekana. Ibi bikorwa rero mu by'ukuri bikorwa n'ingabo za FARDC, ntaho bitandukaniye n'abafatanyabikorwa babo b'abazalendo. Murabizi ko n'ubundi biswe abazalendo bari basanzwe ari inkozi z'ibibi, ari abajura cyangwa se abagizi ba nabi. Reka dukomereze amakuru yacu muri plene ya Rusizi, ahakomeje kuba gukozanyaho hagati ya coalition nyine ya guverinoma aribo bazalendo ndetse na FARDC n'abafatanyabikorwa babo, barashe ku birindiro bya AFC M23 mu karere ka Katogota ndetse no mu misozi ahanamye plene ya Rusizi, aho bita za Rubarika n'ahandi. Hakaba rero habayeho intambara mu by'ukuri itigeze ihira aba bamayimayi, kubera ko bivugwa ko ndetse na bamwe muri bo biyitaga abajenerale bashobora kuba bahakomerekeye. Amakuru dufite rero ni uko uwiyita Generale Makanaki yarasiwe muri ibi bitero, ubwo nyine bagaragazaga kugaba ibitero kuri AFC M23, ariko bagasanga mu by'ukuri batari mu rwego rumwe, batari ku rwego rumwe rwo kurwana, bakaza kubakubita bakabasubiza inyuma, ndetse bamwe muri bo bahasize ubuzima, nubwo nyine ingabo za AFC M23 batigeze bakenera kuadvansinga ngo bagire utundi turere bigarurira, kuko mubizi AFC M23 kuva basinye amasezerano ntabwo yo guhagarika intambara, ntabwo bakomeje kugenda baje imbere muri plene ya Rusizi. Niyo mpamvu n'uyu munsi umujyi wa Uvira utarafatwa, ntabwo ari uko mu by'ukuri bananiwe kuhafata, ntabwo ari uko hari imbaraga zikomeye ziruta izari mu mujyi wa Goma. Reka dukomereze amakuru yacu ku muhuza w'intambara muri Congo, ari we wahoze ari perezida wa Nigeria Olusegun Obasanjo, aho yavuze ko muri gahunda ziwe abona icyagarura umutekano ari uko hobaho leta y'inziracuho cyangwa se transition, bityo bikaba byotuma hongera kandi kugaruka amahoro mu burasirazuba bwa Congo. Ibi rero akaba yarabivuze mu kiganiro akoranye n'abanyamakuru ba Jeune Afrique, akaba rero yaravuze ko kandi yabiganirije abanyapolitiki batandukanye, barimo ndetse na Perezida Honoré Joseph Kabila Kabange, ndetse n'abanyapolitiki batandukanye batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Aya makuru rero mu by'ukuri ntaco leta ya Congo yari yabivugaho, ariko biragaragara ko ishobora kuba itarabyakiriye neza, kubera ko caba ari igisebo, kandi Felix perezida yabagaragaje gutsindwa bidasubirwaho, kuko
yaba ari we perezida watowe washizweho mu buryo bw'amatora nubwo atayatsinzwe, ariko kandi waba ugiye kurangiza nabi agiye muri transition, aho yaba agiye gukorana n'abanyepolitike batavuga n'umutegetsi bashobora kutazamworohera habe namba mu migambi yiwe. Ikindi nanone kigaragara nuko Perezida Tshisekedi yagerageje kugurisha imitungo ya Kongo kugira ngo abanyamerika bamushigikire, arebe ko yakomeza kuba ku butegetsi. Ibi nabyo rero byaba mu by'ukuri bigiye gukoma imbere uyu mugambi wo kugurisha umutungo w'igihugu ku nyungu ze bwite, no kugira ngo ubutegetsi bwiwe bukomeze kuba ari bwo buri ku butegetsi. Nanone ntabwo byaba bigiye kumworohera kubera ko yabagiye gukorana n'abapoza kandi adafiteho ijambo, adashobora kumanipira nk'uko yishakiye. Ubutegetsi bwe rero bukaba bushobora kumugora cyane. Reka dutegereze icyo leta izabivugaho, kubera ko yaba ari ipigo rikomeye cyane ku ruhande rwa leta. Dusoreze nanone ku makuru mu kiganiro Corneille Nangaa, coordinateur wa AFC M23, yagiranye n'abanyamakuru barimo Steve Wembi. Yavuze ko abanyepolitike abanyekongo bose ari abarwanashaka ba AFC M23, ati nubwo batabivuga. Ati rero bikaba biterwa n'umutekano muke, ariko abaturage ba Kongo bose bamaze kubona ko nta kindi cyakiza igihugu atari revolution iyobowe na AFC M23. Ikindi nanone Corneille Nangaa yavuze muri ico kiganiro nuko kuba leta yarafungiye abaturage amafaranga yabo mu mabanki atandukanye mu mujyi wa Goma ndetse na Bukavu cyangwa se mu karere kabohojwe, bati ntabwo ari strategie y'intambara, ahubwo ni crime contre l'humanité cyangwa se ibyaha byibasiye inyoko muntu ndetse n'ibyaha byo mu ntambara. Yavuze ko amabanki aba abitsa amafaranga y'abaturage baje kubitsa amafaranga, ati kubafungira kubima uburenganzira bwo gukoresha amafaranga yabwo, amahanga bimenye na communauté internationale ibimenye, kuko kiriya ari icyaha cyo mu ntambara. Yavuze ko revolution ikomeje kandi bakomeje kwiyorganiza, nubwo hari utubazo tumwe tutagenda, harimo nyine n'ikibazo cyo kubura amafaranga, batariko turimo turiyorganiza kandi mu minsi idatinze ibintu byose bizaba byasubiye mu buryo. Nanone ibi bikaba yabivuze mu gihe kandi muzi ko guhera ku munsi w'ejo intumwa za Kongo ndetse n'intumwa za leta ya Kongo za AFC M23 bageze mu gihugu ca Qatar kuja kandi mu biganiro. Bikaba bivugwa rero ko ibi ari ibiganiro bigiye kwiga uburyo ibiganiro bizakogwa nyirizina, uburyo bizakogwa n'ibizaganirwaho. Twavuga ko iyi mishikirano rero igiye gutegura ibiganiro nyirizina bizoba mu minsi iri imbere. Ibi rero bikaba bije nyuma yaho n'ubundi AFC M23 mu minsi ishize bakoze amasezerano, bakaba barasinyanye na leta ya Kinshasa guhagarika intambara ndetse no gukomeza inzira y'ibiganiro. Bakaba barakoze declaration ihuriweho bemezanyije ko hagomba kubaho ibiganiro ndetse hakabaho no guhagarika intambara mu buryo burambye, kandi intambara igomba kuzarangira
habayeho ibiganiro rero byatangiye bikaba n'ubundi bikomeje muri Qatar ku bufasha bwa leta ya Qatar. Tukaba rero tugiye gukomeza kubikurikirana kugira ngo tuzaje kubagezaho uko birimo kugenda. Bakunzi bacu, reka dusoreze amakuru yacu aha tubashimira abakomeje kudukurikirana, namwe abakomeje gutanga ibitekerezo muri komenti ndetse no kulayikinga ndetse no gusangiza abandi amakuru yacu. Turabashimiye kandi turabazirikana. Mukomeze mugire ibihe byiza, mukomeze mukurikirane Masepa One TV. Amakuru n'ibiganiro nakagaruka. Kuri Mike mwari kumwe na Makombe.